ukususela emakhayeni ethu. Sazi into nokokuba xa sisithi samkele uYesu, samkele isazela sangaphakathi esiza kuvuselela into yoba xa usenza into erongo uyibone. Mbi umntu othi xa enza into embi angaziboni. Recognize your mistakes. Humble yourself enough to apologize. Ngeke usuke nto. Ngeke usuke nto. Kunemem kwesinye indawo siphuma silile eklasini ngenxa yediscipline engekhoyo ebantwaneni. Asikwazi ukuthi sisisikolo sasezingqayi sine-SCO kodwa sibe nabantwana abangekho discipline. Kuyanyanzeleka. Because xa ngaba sisuka apha phaa kwaba bantwana abahleli phaa, ningabantwana banomahluko. Once wenze into phaa, uyabuza uprincipal athi bhongela kanti yintoni laa nto niyishumayela phaa. Nazisa lo Yesu nje na kulaa ndawo nishumayela kuyo. Kungabi mandi kum xa kuzothi umntana we-SCO wenze into ethile. Sibeni ngabantwana banomahluko. Sibeni ngabantwana mani abazonyathela ingca ngesibili. Uyinyathela ingca ove wakala izingqi zakho ngathi ungenile. Tshintshe mntana sekhaya ngexesha abantu bebecinga into nokokuba ubungekho utshintshe. Asizuba savula vesi. Ebile uThixo uthetha. Discipline, character can take you far in life. It's a challenge, ilizwe esiphila kulo iyabulawa laa gender, and le gender yamantombazana ibulawa ngamadoda. Ibulawa ngamadoda nje kwanqaba uYesu emadodeni akasa-introdyuswa ibe wesa amadoda angabe suke esuthwini angafuni nombona because umntu uzawuba sisikhakhamela athi hayi mna ndiyindoda andinawuhamba ndiyohlala phaa phakathi kwabantu kube kukhwaza kushunyayela. But we need into nokokuba uYesu siqale simazi sibangaka ukuze kutshintshe isizwe. Andifuni into yokuba ungathanda mntakwethu ukuva into yoba mhlawase wakhula wanomntana eyintombazana, uva into yoba ureyithwe wabulawa. Sihlekile into yoba ungazonyanyama wena uyindoda uziqalekise. Loo nto ithi masithini kwangenxa sixesha lisavumayo ukuze isizwe sitshintshe sidinga amadoda nomxolo. Sidinga amadoda azomamela uYesu. Yeyiphi le ndlu uyoyikhokhela nabantwana abaphindela Yesu? Yeyiphi le ndlu uyoyikhokhela? Yeyiphi le ndlu? Izawuthini laa ntetho yasewisile xa ngaba beyithetha?
owaqala sekubenazi uyikhonza uthixo wakhe uyavuka yena etheni enjethi ngoba usindile kwiinkathazo ezininzi emhlabeni apha bakhona zikhona iindlwana zikhona iiklabhu whereby besinoya siyozonwabisa kuso kuthi xa kufika iweekend isikolo siphumile sihambe nathi sibheke ngapha kwa-X ngosivile ntwana yakhona kodwa ndizobuza into ethi ikwakhe ntwenini loo ikwakhe ntwenini loo yenza impact ithini ebomini bakho khawuthatha izinto mani ezikwakhayo khawuthatha izinto ezikwenza umntu okokugqibela